Make una wait. If bad people dem fit advertise wetin dem get, why e be like say we no fit advertise the good, the better thing wey e be like say we get? Why we no fit advertise am, my people? Hello, my beautiful people. Now, welcome back again to my channel. Na me be the Warri girl. I greet all of una according to una time, una good morning, good afternoon, and good evening. According to where you dey hear me from, I appreciate everything wey una dey do for my channel. For una wey una dey come subscribe, una dey come watch my video, una still dey come drop una comment for the comment section. I wan let una know say I really appreciate everything wey una dey do. So my people, if na the first time wey you dey come this channel, abeg, before you go, make you try like this video, make you still comment, and make you still subscribe, abeg. So my people, today we go dey enter the video. I no wan take una time. You know, as e dey hot like this, so many people for the past months when the Olu of Warri dey crown am, so many people don dey come. No be news again. We still see the Obi of Awka, so we still see am. For una wey una still correct me, I appreciate. You know say at times when you dey do all this video, you wan just run go as your pikin no dey, you just do the thing before you go dey make all those mistake. At times, you no go fit even go through am. But I appreciate everything. So my people, for inside this week again, Ugbarajo, Itsekiri, in Chevron Nigeria Limited, dem still come pay homage to our Ogiame Atuwatse the third. My people, no be small thing. Ah, no be small thing dey happen o. Many, many people, dem don dey come, dem don dey come. You know, you wan identify, shey you understand? As a father, him ready to receive everybody. So I go dey still dey put the picture make una dey see am. So my people, I wan enter the main story today. I no wan just talk too much today. I no get the strength. So my people, today oh, today, if you see the happiness for everybody face when our Olu of Warri enter church this week, the first time, if you see all the, trust women na area, area, our mama dem too much o. If you see as all these women dem dey sing, dey follow am. If you see as dem just dey jubilate everywhere, na so people full am, crowd, as if dem don go make announcement say, ah, Olu of Warri dey come church today o. The whole place just jam pack, no space, nothing, nothing, my people. This one, na just pure love. Shey you understand? Na pure love. You go know say the people wey be like say you dey rule, dem love you. Nothing sweet pass like that. Nothing sweet pass like that. So I really appreciate, I appreciate. Even some people sef, ah, kingship sweet o, because dem no dey look small pikin for kingship as you see am so. Small pikin no dey inside. Even una know say this king so, a lot of people dey wey be like say dem senior am, but dem dey very loyal to am and to the throne. Shey you understand? I dey even surprised say even for where I dey stay, people dey talk about Olu of Warri. I dey forced to give them my channel make dem go watch, you understand? So I go dey still dey make some other videos, you understand, concerning Olu of Warri, so that una go know where I come from for Itsekiri too. So my people, e no dey easy. Many people, if you see the way before I dey make a video, some of una no understand where e be like pride. You understand wetin I dey tell you? So at times, if I dey talk, I know say I dey talk, I just dey express my mind at times. So many people for outside the country wey be like say dem no be Nigerians, the way dem dey talk about the Olu of Warri, imagine, I for don do this video, I no do the video, you understand? I no really wan do this video before. I just come across one video, the same video like this, the way dem take analyze am for Facebook. Make una wait. If bad people dem fit advertise wetin dem get, why e be like say we no fit advertise the good, the better thing wey be like say we get? Why we no fit advertise am, my people? Make una answer me. Now I see a post for Facebook. I no wan put am here because e go bring something else. I see post for Facebook wey be like say when Olu of Warri still come church now, people don dey talk say no be the Olu of Warri for all the Itsekiri people. You understand wetin I dey tell you? Imagine that kind of post. If na you as an Itsekiri person, because he na father, I don talk am before say he na father to the poor person, to the rich person, to the person wey dey serve Igbe, to the person wey be say dey serve any other god wey you think, and to the person wey be Christian, to the person wey be Muslim. Him be father to everybody. So no be one person. But if the Olu of Warri na Christian, e no mean say e no fit do things wey be like say dem no, as in, e get things wey e go do, e go rule in the way of Christ. Na just the meaning be that. You understand? E no go fit go bow down to any other gods wey be like say e dey exist. E go only know e Christ. Na so the thing just be. So my people, abeg, I dey always dey talk am for this channel. No join multitude make you go do evil. Maybe I go share am for my community, but no be for inside this post na I go share am. How people dey make comments, make una for dey see am. How dem dey post, dey terminate person image. Anybody, you no fit curse person wey be like say God don already bless. Say the Olu na Christian e be, no be Olu of Itsekiri people be this one. This na the one wey dem no know. Na person wey no suppose sit down there. Him put murderer, make e do wetin do. Him, the post dey too much at times, you know. So my people, na my mind I just dey speak come outside at times. I don tell una before say I no be Itsekiri girl, you understand? But honestly, from my heart, I love the Olu of Warri, you understand? Because I so much believe say he go bring many good things come the land. We know how the land don be. So my people, I don too talk too much now today again. Make una no vex. I beg una, make una just forgive me. I too dey talk. Na the problem wey be like say e dey our mouth, na im be this one. So make I drop the video, make una watch am. If una watch am finish, make una drop una comment, like this video, make you still subscribe to my channel. I go see una again for another video. But if you get any video wey you want make I make, let me know for the comment section. I dey read the comment, so I go still attend to am when the time still dey. I go see una again for another video. Bye. Una clear road o, let's go. Na wow. Action man. Action man. Go for your front, go waka pass your front, relax. Relax. No jump when we tell them, this one guy wey go try. I dey bless you. Bro, I dey mad. Na that side, na that side. I don't want to push anybody. Hey, shoot.